Hello ជម្រាបសួរបងប្អូនមិត្តភ័ក្តិឆ្ងាយនឹងចិត្តបាទពូនឹងមាខ្ញុំសារ៉ាន់យូហើយខ្ញុំចង់ធ្វើវីដេអូនេះដើម្បីឆ្លើយទៅម្នាក់នាងឈ្មោះAngela បាទ I'll try to keep it short and simple បាទខ្ញុំជាខ្មែរកូនខ្មែរមកដល់ប្រទេសអាមេរិកតាំងពីឆ្នាំ81បាទពូរឿងនេះវាខ្ញុំ take it personal because ទី1 in our modern society ទី1ជាប្រទេសអាមេរិកបាទប្រទេសអាមេរិកគេមានច្បាប់មួយបាទ discrimination racism អូខេនាងឯងសំណាងល្អហើយ because ប្រើសម្ដីអស់នេះនៅក្នុងផ្ទះភាសានេះហ៎បើយើងនៅកន្លែងធ្វើការគេហៅ discrimination racism បើនាងឯងធ្វើការគេមិនធំដេញចោលទេបាទមានគេប្តឹងទៀតគេស៊ូទៀតព្រោះគេឈឺចិត្តបាទនៅប្រទេសអាមេរិកកាំងជាពិសេសប្រទេសអាមេរិកកាំងហ្មងប៉ុន្តែខ្ញុំចង់និយាយថាក្នុងទូទៅក្នុងពិភពលោកអូខេប៉ុន្តែប្រទេសអាមេរិកកាំងច្បាប់នេះវាធ្ងន់ជាងគេទាំងអស់យើងមិនអាចនិយាយថាអ្នកឯងខ្មៅអ្នកឯងអាក្រក់អ្នកឯងស្គមអ្នកឯងកំព្រាអាពាក្យអស់ហ្នឹង personal ណាបាទអូខេហើយយើងមិនអាចវាយតម្លៃមនុស្សយើងមិនអាចទេdiscrimination នៅសហរដ្ឋអាមេរិកខ្លាំងមែនទែនបាទសូននាងឯងប្រើសម្ដីអស់នេះ so uneducated ហើយពីណាគេដែលធានានាងនឹងមកជា sponsor យើងត្រូវប្រាប់នាងយើងមិនអាចនិយាយថាសាសខ្មៅសាស brown purple pink អាក្រក់ no everybody beautiful in their own way okay I might not look good to you but guess what my family my wife my friend they think I'm beautiful but I get it not everybody you know how do I say this ភាសាខ្មែរខ្ញុំអត់ចេះនិយាយថាមិនណាប៉ុន្តែភាសាអាមេរិកគេថា beauty is in the eye of beholder okay so ដល់ពេលយើងនិយាយថាអូខ្មៅដូចអាហ្វ្រិកអាក្រក់យើងខុសហើយសាសនាក៏ស្អាតដែរបាទខ្ញុំឃើញសាសពួកអាហ្វ្រិកក៏ស្អាតអូខេសាសនាក៏ខ្ញុំមើលឃើញស្អាតទាំងអស់បាទ so អូខេឥឡូវកាត់ទៅ back in 1981 so នាងនិយាយមកសឹកថាខ្មែរសុទ្ធឥឡូវនិយាយដល់ ancestor ប្រហែលណាគាត់មិននិយាយថាខ្មែរសម័យឥឡូវអីគាត់និយាយថាដូចខ្មែរអង្គរខ្មែរបុរាណខ្មៅទៀបកពីងកប៉ោងពាក្យអស់នឹងអត់ល្អទេអូន so ទៅគិតដល់ ancestor យើងបាទពុកម្ដាយដែលគេបានមកមុនយើងបាទ pave the way អូខេយើងមិនអាចនិយាយអស់នឹងបានទេសូសេឥឡូវខ្ញុំ educate something about ខ្មែរមកចំនួនមុនអូខេខ្ញុំមកដល់1981អូខេនៅ state ផ្សេងដូចជា Florida Texas you know Minnesota Oregon អត់សូវមានdiscriminate មកណាប៉ុន្តែ for some reason ខ្ញុំមកដល់ California ប្រហែលឆ្នាំ84 85យើងមកជាជនពីខ្លួនបានហើយសាសគេមុនដំបូងគេមើលមកយើងដូចអូនឯងនិយាយចឹងអូសាសខ្មែរកប៉ិចកប៉ុកខ្មៅអាក្រក់អញ្ចេះមកដល់ប្រទេសអាមេរិកមុនដំបូងសាសគេក៏ឃើញយើងអញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែសាសយើងជាតស៊ូយើងឈឺចិត្តខ្ញុំសុខចិត្តការពារ Cambodia Town ដាក់ជីវិតហ្មងបាទស្លាប់ចោលព្រោះខ្ញុំមិនចង់ពីណាគេធ្វើបាបសាសយើងទេមុនដំបូងសាសណាក៏ធ្វើបាបយើងដែរព្រោះខ្ញុំឈឺចិត្តខ្ញុំការពារអស់មកជីវិតស្លាប់ចោលបាទ so ខ្ញុំការពារទីក្រុងខ្មែរ Cambodia Town តាំងពីខ្ញុំនៅអាយុ4-5-10ឆ្នាំបាទ so គេអស់ជីវិតបាទដល់ពេលទៅហេតុអីគេចាប់ផ្ដើមគោរពសាសយើង so ពេលគេគោរពសាសយើងសូម្បីពួកអាហ្វ្រិកពួក Mexican ពួក Samoan ពួក Philippines ពួកសាសនាក៏ស្រឡាញ់ខ្មែរយើងចង់បញ្ចប់ so ស្រីខ្មែរការជាមួយពួក Black African Mexican កូនខ្ញុំប្រុស2នាក់ការមួយMexican I'm a grandfather my grandkids are Cambodian Mexican man that sounds beautiful if you look at my page ពួកម៉ាក់ខ្ញុំគ្រប់ពណ៌បាទ all my friends are multicolors brown white purple pink you name it I covers it all so I know you try to apologize okay I know what you're not sincere នាងឯងអត់មានអុចធូបអង្គុយថ្វាយអង្គមព្រះអត់មានស្រក់ទឹកប្រេងមកតំណក់ទេនាងឯងនិយាយដូចជាឆាកកំ pl ែងទេ so
don't spread hate, especially toward your own type, or especially toward anybody. We live in a modern society. It's all about peace, love, harmony. Let's get along, okay? All right, this is not the 1800s. All right, come on, this is not the 60s no more. All right, come on, right? So whatever you said, okay, it's stuck in my heart. It hurts me. But những anh dây sợ tha Khmerទាំងអស់ទូទៅឲ្យតែអត់មានកាត់ចិនកាត់យួនអក្រក់ទាំងអស់ so uneducated. So stop, okay? So ទី1 I just want to let you guys know បើថាជួបមុខនាងហ្នឹងយើងសុខចិត្ត teach her a lesson. Okay? If you want to come around the community, you have to embrace love. No matter what ទោះបីអ្នកឯងខ្វាក់ខ្វិនអីក៏ដោយយើងត្រូវស្រឡាញ់គេបាទជាពិសេសនៅប្រទេសអាមេរិកគេគោរពអ្នកខ្វាក់ខ្វិនអ្នក unfortunate អាអ្នក unfortunate ហ្នឹងមិនន័យថាយើងមិនអាចថាអូឃើញគេខ្វាក់អីdeal គេថែមឯងឃើញគេកំមាប់ឃើញគេស្គម deal គេថែមឯងយើងត្រូវស្រឡាញ់អាអ្នក unfortunate okay ហេតុអី against the law នៅស្រុកអាមេរិកដែលយើងថាអូអានេះអាខ្មៅអានេះស្គមអានេះវួចភ្នែកវួចមាត់ហេតុអីពីគឺអ្នកឯងនិយាយអញ្ចឹងតែអ្នកដែលគេទទួលគេឈឺចិត្តគេអាចទៅស្លាប់ខ្លួនចោលអញ្ចឹងមិនថាអាពាក្យ discrimination អាពាក្យ racism you cannot speak like this okay we are better than this as human race we are better than this all right I hate it the most when some of my peers come to me said why are you hanging out with them too much I can't even comprehend what they're talking about but I do know what they're talking about. They're trying to say why all my friends are every multicultural, every colors. Why? Well, why not? If I wanted just to hang out with Cambodian only, which is nothing wrong, I would have stayed in Cambodia. But I'm in America, and America is all multicolor, all multi-religion, all multi-race. We don't discriminate nothing. Freedom of speech, freedom of religion. Okay, so I'll keep it short. We're all beautiful. You're beautiful. You know what I'm saying? And let's not poke at each other. All right? It's time to spread love and kindness. If you follow my page, I like to dance. I like to travel, camping. I like to do everything and with everybody. Okay? So I feel sad for this individual named Angela. And I tell you right now, Cambodia town will not accept you behaving like this. Any Cambodian community. And I welcome everybody to Cambodia town. You know what I'm saying? So please don't spread hate. Not toward your own race, not toward anybody's race, not toward any colors. Because to me, every color is beautiful. Okay? So, that being said, y'all, you know, let's just stop the hatred. All right? We're all beautiful people, and I'll just stick with that. Okay? So, it doesn't matter. We're all looking for opportunity. We're all looking for a place for peace. Right? And what better yet than here than America? I owe it to this country. I told my son the one country you will fight and die for is this country right here because I owe it. So that being said, Angela, you're not welcome to Cambodia town. For sure. And that being said, and let's spread love and kindness. Alright? If you see me, give me a handshake. Give me a high five. Give me a hug. All right? None of that negative bullshit. This color, that color, what size you are. None of that bullshit, y'all. So that being said, I love y'all. Okay? Peace. One love. We'll all bleed red. Rock on, baby.